de formar a las guardianas senescales que velarían por sus hijos. Durante mucho tiempo han mantenido un pero llegó el cataclismo. Las guardianas desaparecieron sin dejar rastro. Se hizo el caos. Los hijos de los cielos lucharon por el trono del Creador. Los engendros del abismo aparecieron en el reino de los mortales, que se debatían entre la enfermedad, el hambre y los monstruos. El mundo necesitaba desesperadamente a un héroe. Clamó al éter cósmico, rogando que acudiera alguien de corazón puro. Llamaba a un alma que soñara con heroicidades, pero que hubiera nacido en un mundo que ya no necesitara héroes. Y un alma ha respondido a esa llamada. En cada uno de nosotros hay un héroe. Cualquiera puede ser un valiente. Y epola 1 ongetorri lastotzaparen. Kanar lera ongetorri de Brave joko honetara Epic Gamesen oparitu zuen joko horietako bat, eta ea zer moduzko joizak egin bar ditugun. Eta abar nahiko balduta, nagolako eta zer desberdina ekartzeko, Mass Effect ekartzeko eta bera, oraindik ez nago egunean, beraz jokoa hau eta este batzuk frogatzeko ordua izan daiteke. Vale, rokara. Vale. Epa.
Vale, badirudi modo automatikoan edo dagoela. Vale. Vale, portal barrua joango gara. Vale. Vale, guazen.
Ai. Guazen borrokara. Gomendatzen ditugu. Eta hau esketak modu erraza dela. Guazemank aurrera. Bueno, de Epic Gamen edo...
Orain. Vale. Bueno, guasemang. Guasemang. Era motxilo horretan zer topatzen dugu.
Gora. A ver. Bueno, ni gutxiago esan dugu. Bueno, hau izan da lehen da biziko jokoa, ea beste jokoren bat topatzeko aukera daukagun. Asko okupatzen ez duten horietakoa. Urrengo jokoa izango apur bat erotiko festiboa mea gartena. Baina askorik ere, mega askorik ere ez du behar izaten. Gera ea jogatzeko aukerarik daukagun.
Eske badaude zenbait joko ongi daudela, eta beste batzuk, bueno, tira. Apurtaz gehiago eskentzen dut. Euri hasi da. Vale, orduan. Magia, bueno, tira. Vale. Ez dut desurartzen.
zomatzearren.
Golf joko bat. Auskalo sort topatu dezakegun hor. Bueno. Vale. Gauzak ondo irakurri behar dira lehendabizi. A ver. Edako joko hauek, gero inoizko batzen ez direnak.
Zer egin dut txarto. Izena genuela jarrita oso ondo. Baina gero agien edut jogatu. Vale. Bueno. No la beautiful golpe. Vale. Är det koset? Ah. Put. Oh. Ah, vale. Voy a hacer modus. Suposatzen hau egin arte ez nautela bakean txiko.
Vale. Ez dakit botak diren ala ez. Good ball. Not too shabby. Um, Tal vez no te va a gustar
Ouch. Right in the drink. Bueno. Bueno. Parlado, bueno. Not too shabby. Bueno, gerrago izan zitekeen. Got it.
Ai. Oh. Ja. Not too shabby. Solid putt. Bueno. Utxegatik ez da sartu. Madarikatua. Benetan.
Great roll. Solid shot. Uy. Not too shabby. Ay. Bueno. That's in the garden spot. Txu. Bueno. Okerrago izan zitekeen. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizu, letorrengoan